En mitad del bosque se oye la voz del príncipe Tamino que grita ¡Ayuda! Es perseguido por una enorme serpiente. Aparecen tres damas misteriosas que matan a la serpiente y salvan al príncipe. Estas le muestran el retrato de una joven, de la que Tamino se enamora enseguida. De pronto aparece la reina de la noche y le dice que la joven del retrato es su hija y que se llama Pamina. Se la ha llevado el rey Sarastro a su castillo. ¡Yo la salvaré!, dice Tamino. El divertido Papageno acompaña a Tamino. Papageno se cree que es un pájaro, pero realmente es el cazador de pájaros de la reina de la noche. Cuando se disponen a partir, la reina de la noche les regala una flauta mágica y unas campanas de plata. ¡Las vais a necesitar!, les dice. Los dos van en busca de Pamina. Papageno consigue entrar en el castillo y llega donde Pamina. Me manda tu madre, la reina de la noche, dice. Esta está viniendo con un joven príncipe enamorado de ti. A lo lejos se oye la flauta de Tamino y Papageno enseguida reconoce las notas. Intenta escapar con Pamina, pero es demasiado tarde para salir del castillo. El rey Sarastro viene hacia ellos. Tamino, que estaba cerca, tampoco puede escapar. Y así conoce a Pamina y enseguida se enamoran. Sarastro ve las buenas intenciones de Tamino y Papageno y les ordena superar 3 pruebas para obtener la sabiduría y poder casarse con Pamina. Pamina descansa en el jardín del castillo cuando aparece la reina de la noche. ¡Qué sorpresa! ¡Madre!, grita Pamina. La reina de la noche ordena que haga desaparecer a su padre. Quiere conseguir sus poderes, pero Pamina no quiere cumplir esa orden tan malvada. El rey ve todo lo que ocurre y cuando acude a donde están, la reina de la noche huye. Entonces le explica a Pamina que ella no es un ser de la noche y que la ha llevado allí para que descubra a través del amor el mundo al que pertenece. Mientras, Papageno y Tamino ya han superado las pruebas. Tamino tiene que superar la prueba más difícil, cruzar una montaña de fuego y otra de agua, pero no está solo. Pamina está con él. Se confiesan el amor que sienten el uno por el otro. «Toca la flauta», le pide Pamina. La flauta mágica protege a los dos enamorados del fuego y del agua, y así acaban superando la prueba. Tamino y Pamina pueden estar juntos para siempre. Papageno también quiere una papagena. Mientras toca su instrumento para no sentirse tan triste, aparece por detrás un pájaro bailando. Cuando se da la vuelta, se da cuenta que no es un pájaro, sino una papagena. Y así se quieren y tendrán muchos papagenitos. Papagena, bist du mir nun ganz gegeben? Bin ich dir ganz gegeben? Nun so sei mein liebes Weibchen, Nun so sei mein Herzenswunsch, mein liebes Weibchen, mein liebes Weibchen. Welche Freude wird das sein, welche Freude wird das sein, wenn die Götter uns bedenken, wenn die Götter uns bedenken, unsere liebe Kinder schenken, unsere liebe Kinder schenken, so liebe kleine Kinderlein, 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 so liebe kleine Kinderlein, so liebe kleine Kinderlein.
Papageno. Dann wieder eine Papageno. Dann wieder einen Papageno. Dann wieder eine Papageno. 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 Es ist das erste der Gefühle. Es ist das schönste der Gefühle. Papageno. Es ist das höchste der Gefühle. Es ist das erste der Gefühle. Viele, viele Papageno. Papageno, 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 der Eltern Segen werden sein. Papageno, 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 der Eltern Segen werden sein. Der Eltern Segen werden sein. Der Eltern Segen werden sein. Papageno, Papageno,